لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، parmi bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn ver nou de baz pou nou reflesi, ser frer, ser, se kan sak rakat ki nou fer, nou bizin lir Sourat al-Fatiha. Li an jamaat, mo tousel, li enn namaz sunna, nafil, mo oblize lir Sourat al-Fatiha. Ladan, parfwa mo poz mwa lakestion, mo tousel, mo pe fer namaz, kan mo koumans fer dua ladan, mo dir, "O Allah, gid nou ver ledrwa semin. Ihdina, nou." Pourtan mo tousel. San konte ki mo deza pe fer namaz, vedir, bongre malgre mo pe fer zefor la mwa, lot la li pa pe fer li. Mo pe bizin dimann pou li isi selman la. Letan ariv namaz janaza, lekor devan mwa, Allahu Akbar, lor trwaziem takbir, mo koumans fer dua, Allahumma ighfir li hayyina. Mo koumans par bann ki vivan avan. Ladan dan bann ki vivan la, la, ena ki mo pa konn zot la. Parski ena dan bann lezot pei tou. Letan mo fer attahiyat, mo dir salam, lape lor wa ibadillahi salihin. Lor bann serviter Allah ki bon. Mo pa konn zot. La Ramadan rantre, lor sak orer ki mo gagne, enn ti rapel anba, pa bliye ou zakat. Malgre ki nou kone, zakat pa atase ar Ramadan. Li posib depi avan mo ti bizin fini tire, kan linn fer 1 an. Me selman dan sa dibien ki mwa mo ena la, pe dir mwa mazinn lezot. Komie lexanp koumsa nou ena dan din? pe montre mwa, pe devlop dan mwa enn latitid, fer li vinn o pliriel, aret pans zis to tousel. Sa mwa, je, I, kas li. Fer li vinn nou. Fer li vinn we, nahnu, nou tou. Pa al lor sa let I la, pa al lor sa trwa let mwa la. Parski kan to pou kontign dan sa fason la, to pou evit boukou lalwa din. Par exanp, enn shura, to pou pran tou desizion to tousel. Pa pou ena okenn konsiltasion, twa avek lezot. Me san ki to rann twa kont, li kre enn pli gro malad andan mwa. Enn malad, ser frer, ser, ki sitan mo andan inn karyate ar li, lezot dimoun alantour de mwa pe soufer ar li. Me selman lakoz mo ena sa malad la, zot prefer pa dir mwa nanye. Mo la, li pa enn mo angle nanye li. Parski se enn kalite ki tou dimoun ena li. Me ki fason mo travay li? Se sa ki nou apel nou ego. Ou kone, ou kapav dir mwa, be, pa samem lamour prop, pa samem enn self-respect, gete kouma ou pou dir li ou. Me selman se enn kalite ki ena andan nou. Wi, li reprezant parfwa nou ena enn personalite, et cetera. Me selman li amenn nou pou detrir boukou kiksoz alantour de nou. Kan sa for andan nou, kote negatif. Ou kone, li pa tous enn dimoun dan enn, non. Li tous tou dimoun dan profesion, dan kategori ki li ete. Li tous zot tous, hein? Ou imazinn ou enn imam kouma mwa, li fer enn program, li pa invit mwa, me ki'nn ariv twa? Bien bizin invit twa? Atansion, pe krwar zis bann ki pa lor minbar ki ena sa. Ou imazinn ou, li'nn aste kiksoz, kouma dir mo ti bizin so kado mwa. Mwa mem tan mo kapav aste. Hein? Li pa pe rann li kont ki, ofet, alinteryer, se sa ego la ki pe manifeste. Inn avoy gato pou twa, pou Ramzan la? Non, wi, defwa li fini avoye la. Ramzan pankor rantre la? Ah, non, taki mwa, mo kapav kwi. Pa pe dimann twa si to kapav kwi la. Me selman kifer to'nn donn sa repons la? Sa se zis bann lexanp, frer. Apartir de la, sakenn parmi nou, nou pou al kone dan kour de lavi konbien sitiasion inn vinn koumsa. Kone enn dimoun ki so ego for, li kre bann zistwar andan li, li. E li krwar dan sa zistwar la. Li pran tou kiksoz kont li. To'nn get sa la, li'nn met loto la, zis pou mo pa park la. Me li pa kone to pou vini. To'nn get sa la, li'nn fini met sa la. Li kone mo'nn aste, mo ena enn parey kouma. Me li kone to'nn aste. Li ale mem koumsa la. E sa, definitivman, nou pou gagn li plis dan lafami. Kone kan nou pe dir alantour de nou soufer ar sa. Parski azordi mo ego for, ar mo prop zanfan mo pa le koze. Ladan mo madam soufer lakoz so zanfan pa vinn divan so laport, konbien lane pe ale la. Ladan bann dan mo lakaz pe soufer parski ti zanfan pa kapav vini. Nana, dada, imam, me selman so ego pli for ki so imam. Pa kapav koste avek lakaz la. Ser frer, ser, Ramadan pe koste. Boukou kiksoz sanze dan Ramadan. Nou ler dormi sanze. Nou ler manze sanze. Nou labiyman pou sanze. Konbien kiksoz sanze dan nou la? Me bann kiksoz alexteryer. Si mo oule vreman, par lord Allah, sa enn Ramadan la, mo amenn enn sanzman ki pou fer bann lefe pozitif alantour de mwa, travay mo ego. Aret les li kontrol mwa, kontrol li. Enn de bann fason ki lalwa dinn vini pou montre nou, ser frer, ser, se ki lalwa dinn anpes nou pran tou bann kiksoz personel. Kan linn koze la, li pa'nn dir sa pou twa, li. Non, linn viz mwa mem. Kikenn inn bizin telefonn li, inn dir li, al lakaz la. Konn konbien fwa mo tann sa? Kikenn kot mwa inn koz ar ou? Koumadir limem lemond, li ale la, later tranble. Sa kalite inportan la, li inportan. Bann ena koz so koze. Personn pa'nn koz twa. Pou pa dir pa gagn letan ekout pou twa. Aret pran tou kiksoz, to'nn get sa status ki nou'nn mete la? Hein? Li viz mwa. To sir? Nou viv avek sa leta despri la. Zis sa ler la, li al vire, li al get enn kout laba. Donk, gete li vir figir kouma mo pase. Li pa'nn trouv to mem. Konbien nou ena koumsa la? Ki nou fini dedwir, bazan lor so parol, so reaksion, ki li'nn fer sa lakoz mwa. Kouma to kapav dir sa? Bazan lor kwa to'nn dir sa? Aret pran kiksoz personel. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe marse. Enn bedwin vini trap li par so kol. Li rise. Ki kalite rise ou panse li'nn rise? Sa fer enn mark lor so likou devan la, fer enn mark. Enn sel kout rise. Kone si inn rise, inn anpogne, inn trene. La ou dir mwa, wi, li fer enn mark. Non, li zis trape, li rise li. Sa fer enn mark. Leprofet get li. Li dir, "O Muhammad, donn mwa depi sa ki Allah inn donn twa." Li vinn ser zakat la. Li vinn ser zakat koumsa. Mwa, si li vinn ser zakat ar mwa, li vinn 4 er 5. 4 er ferme, demin ou vini. Mo sort lwin. Be, mo dir ou vinn sa ler la, mo bizin la, mwa osi mo ena responsabilite. Hein? Li pa'nn amenn enn papie. Sorry, pa pou kapav donn ou. Isi, li rise, li fer mark. Lor kisannla so likou? Meyer kreatir ki'nn mars lor sa later la. O Muhammad, pa mem o mesaze d'Allah, donn mwa depi sa ki Allah inn donn twa. Koumsa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get so bann sahaba, dir, donn li kantite li merite. Donn li kantite li merite. Ya Rasoulallah, be, so aksion ki li'nn fer la, ou pa koze? Non, les li. Ya Rasoulallah, li'nn adres avek ou par dir Muhammad. Allah mem pa kriye ou Muhammad. Allah kan koz ar ou, dir ou ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasoul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Allah kan koz ar ou, koz koumsa. Li, li'nn kriye ou par ou nom. Les li. Parski sa personel sa. Pa met personel delavan. Konbien lexanp ena koumsa? Me si li ti pran sa personel avan, ki koumsa to, mwa, ar mwa to koz koumsa, ki arive? Premie kiksoz, ser frer, ser, aret pran tou kiksoz personel. Mem 101% li'nn viz twa. Les li pas akote, li pe atann ou reazir la. Li pe atann ou. Sa pou agas li kan ou pa reazir. Kan li pe fer sa, ena zis de posibilite. Swa ou reazir, swa ou pas drwat. Pran deziem opsion la. Si ou les ou anporte par reazir, enn lager ego deklanse. Pa fer sa. Deziem parmi bann kiksoz, ser frer, ser, ki amenn nou pou konbat nou ego, viv avek enn latitid de pardon. Pardone. Pou dir fasil sa, hein? Pou dir fasil. Aret sa manier, sa kalite, mo bizin montre li ki mo ena rezon. Ale pran rezon. Les li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, li garanti enn lakaz omilie Jannah pou enn sel li ki aret enn dispit, mem li ena rezon. Pa ve dir to per la. Me selman mo pa pou les mo ego dominn mwa pou mo prouv twa kot sa mo ena rezon. Les li. Les li ale koumsa. Kone azordi, sa mo sorry, exkiz mwa, kar mo'nn mal konpran, kar mo'nn fer erer, pa sorti dan mo labous, hein? Kone kan dir enn dimoun sorry, ki ve dir sa? Dir, be tanto, to la, li rod rezon to mem. Me si to get li dan lot fason, mo'nn dir twa sorry parski mo donn twa plis valer ki sa diskision ki nou'nn gagne la. To lamitie ena plis valer selman. Pandan 10 an, 12 an, 15 an, 20 an mo konn twa, pa sa enn issue la ki pou fer twa elwagne avek mwa, be sorry alor. Me si mo sa dimoun ki, to trouve, li anto. Li vinn dir mwa sorry, li vinn dir mwa exkiz. Zot tou fini kone. Be to pa'nn konpran kifer li vinn dir twa sorry alor. Parski mwa, mo pe fer twa konpran, mo pa pou les enn lamitie, mo pa pou les enn lien familial, frer, ser, frer, frer, zanfan, paran, mo pa pou les sa kase lakoz enn diskision. Sorry, nou terminn li lamem. Pa neseser to donn mwa rezon. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, "Man tawada'a lillah, rafa'ahu Allah." Selwi ki abes li, li imilie li lakoz Allah. Lakoz Allah mo'nn fer sa la. Parski to lamitie, parski lafami boukou pli inportan. Letan mo'nn fer sa lakoz Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ki pou fer? Rafa'ahu Allah, Allah mont mwa. To donn mwa rezon, vedir to mont mwa. Mo pa aksepte rezon la, me selman mo les Allah mont mwa. Kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Allah mont nou? Li ti kapav dir, selwi ki imilie li lakoz Allah, Allah pou pardonn li. Allah pou fasilit so sime ver Jannah, li pena relasion. Parski kan lager rezon to, mo bizin montre mwa ki mo lao twa. Be mo'nn aksepte desann lakoz twa. Be si to'nn aksepte desann, sa montre ki Allah pou lev twa alor. Liber nou leker, frer. Valoriz zot tou alantour de nou. Pa lakoz enn problem ki nou'nn gagne, nou per, nou ezite pou dir dimoun la sorry. Trwaziem parmi bann fason, ser frer, se pa rod li, kouma nou dir, ou bizin ena rezon, ou bizin ena latansion, ou bizin et vi, pa rod li koumsa. Les ale. Obzerve de lwin. Les ale ou. Kouma nou dir dan le debi, kifer ou panse, kifer mo panse, tou kiksoz bizin ena mo prezans? Kifer mo panse tou kiksoz bizin vinn pas par mwa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koze ek so bann konpagnon, kouma pou fer pou apel ver namaz? Parski bann ena zot laklos, bann ena zot, kouma pou fer, kouma pou fer? Landime matin, enn sahaba vini, dir, "Ya Rasoulallah, mo'nn fer enn rev." Ki rev? Mo'nn trouv enn mwayin pou amenn dimoun ver masjid, pou fer kone jamaat pou debout, li resit azan. Enn sahaba. Li resit azan kouma li ete azordi. Umar radiyallahu anhu get li, dir li, "Mwa osi mo'nn fer mem rev yer. Mwa osi mo'nn fer mem rev." Prosenn namaz ki vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Apel Bilal, debout ansam ar li, repet li sa, dir li donn sa a haute voix." Frer, mwa mo'nn fer rev. Ou aksepte, enn lot ki donn azan? Kisannla ti pou aksepte sa la? Mwa, mo'nn rod later, mwa, mo'nn al ramas kas, mwa, mo'nn rod sponsor, to pa met mwa dan komite? Me ki'nn ariv twa? Ou get ego la kouma manifeste? Pourtan, laba, azan, get ki sa pou vini dan din la. Me sa pa fer nanye. Li pa enn problem. Bilal bizin donn azan la, o Bilal done. O Bilal done. Nou tou koz Bilal radiallahu anhu, premie muazzin. Vedir sa sahaba la, get ki'nn rate la. Pou li pa apel rate sa. Parski mo pa kapav pran tou kiksoz personel. Ou kone letan sa sahaba la pe vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "To'nn fer nika?" Li dir, "Wi." Li dir li, "To'nn fer i'lan?" Li dir, "Ya Rasoul Allah, mo pena mwayin." Li dir li, "Mem pa enn mouton, fer i'lan." Vedir fer bann la kone to'nn fer nika. Mem pa enn mouton. Ou pe konpran ki'nn pase la? Pa pe konpran? Dan lepok Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ena dimoun marye, zot pa invit Leprofet. Mwa, pa'nn invit mwa, li'nn al vinn kit kart kot mwa apre twa. Ki to krwar mo pou ale? Mwa, mo dernie gagn linvitasion. Li avoy sa lor WhatsApp ta kanmem. Epi ki'nn ariv twa? Ti bizin vinn lor souval? Kouma to le invit twa, ale dir? Ou'nn trouv ego la kouma manifeste? Pa bizin dan lalis invite ena enn ki dernie. Pa bizin dan lalis invite ena enn ki premie. Ou dire linvitasion inn vinn, li bizin invit tou sa. Bon, mo met enn la, la zot tou lie ansam, hein? Ou, enn sel kout 1000 dimoun inn konpran. Fini, mo problem rezoud. Parski mo pe dir la, tou dimoun ki ena ego, frer. Pa andeor dan mo fami. Pa dan fami, parski mwa ki rezonn koumsa dan lafami. Bann la per pou dir mwa kiksoz dernie. Be ki ena? Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam la, pa bann la pa'nn get li pou fer nika la, sa la pli grav. Li fer namaz kot mwa. Li ekout. Kan ena ki, li pa'nn get mwa pou fer so nika, be ki to problem? Konbien kiksoz nou viv koumsa? Nou fer lezot soufer ar sa kalite konportman la. Ki ofet, li pena okenn plas dan so din, frer. Pena okenn plas dan nou din sa. Les ale. Li'nn trouve, alhamdulillah. Li'nn trouv enn lot pou fer li, enn lot pou donn azan, to'nn fini fer nika enn lot imam, alhamdulillah. Pena nanye lor la pou mwa. Me kan mo koumans pran li personel, ser frer, ser, kouma nou dir, ou get konbien dimoun pou soufer alantour de nou. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، أما بعد. Kan nou get bann lexanp ki vinn ver nou, ser frer, ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki ena parmi bann profet, zot finn dir, zot finn demann Allah pou zot pep, اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. Sa pep ki pe fer zot domine la, dir, "O Allah, pardonn mo pep, sertennman zot pa kone ki zot pe fer." Pa zis zot demann pardon, zot rod exkiz tou. Enn de bann pli gran obzektif ki ninport kisannla, ki Sintespri, ki ena iman, a lapros de mwa Ramadan, kouma li ete lor later, li pou rod lepardon, frer. Li pou rod lepardon Allah. Ki pou arive apre, li kone. Me selman dan Ramadan, kouma tann dir, "Oh Allah," ou tann, "Amin." On dire li aswafe de sa pardon la. Li vre. Me selman kifer twa to pa le pardonn lezot aster? To frer, ser ki to pankor koze la la, to kapav koumans Ramadan san, ena, non, zour Eid mo pou koz ar li. Be zour Eid nepli dan Ramadan. To kapav fer enn Ramadan, to pa koz ek to prop frer, ser? Kouma to fer sa? Kouma to fer sa? To kapav pas enn Ramadan san koz ek to mama, to papa? Kouma to fer sa la? Komie lexanp kouma nou ena? Kone, zour Eid pa tom dan Ramadan sa, hein? Atansion, nou pe krwar, a zour Eid mo'nn pardonn li. Be, ofet dan Ramadan ki to ti bizin plis sa. Zour Eid se enn zour sa. Li andeor Ramadan. Nou pe atann lepardon. Me nou pa pre pou donn lepardon. Samem ki fer mo ego, mo atann zis ver mwa, mo'nn aret done aster, frer. Mo reklam mo drwa, me selman mo pa pe donn lezot zot drwa. Mo dir li responsabilite ki to'nn pran, me selman mo pa le desarz mo responsabilite anver lezot. Kan nou get Abu Bakr radiyallahu anhu, kan Allah subhanahu wa ta'ala revel ayat Quran ki trouv dan soura 24, soura Nour, ki montre ki pou bizin pardone, kontign ede. Alafin, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ala tuhibbuna an yaghfirallahu lakum?" Zot pa ti kontan ki Allah pardonn zot? Abu Bakr radiyallahu anhu pran sa ayat la pou li, pou li, pou li. Li dir, "Sertennman mo oule Allah pardonn mwa." O Abu Bakr, twa to pe lager pardon Allah? So neve ki li ti aret ede, li'nn fer promes lakoz inn koz so tifi, li aksepte retourn lor so promes ki li'nn fer. Zis pou li gagn pardon Allah. Li aksepte pardonn lezot, frer. Li aksepte pardonn lezot. Enn Abu Bakr radiyallahu anhu, enn dign d'enn ranplasan du Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li swa dan ummat la oubien mem dan namaz. Li pardone zis pou li gagn pardon Allah. Ramadan pe koste. Eski mo leker inn pre pou pardonn mo bann fami, frer? Eski vreman mo oule sanzman? Pa lor labiyman, pa lor fason dormi, pa lor manze, bwar, non. Mo oule sanzman alinteryer, mo pou kas ego la. Mo pou montre li, mo fer premie pa. Mo pou montre li ki, wi, to ena plis valer ki ninport ki kiksoz. Mo pa bizin sa, kiksoz materyel la, ni mo bizin ena rezon. Me selman zis nou bliye tou apartir zordi, nou koumans par enn nouvo paz. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, "Falyasfahu", tourn paz la. Allah subhanahu wa ta'ala pa dir nou zis pardone. "Falyafu", pardone, answit, "Falyasfahu", tourn paz la, frer. Pa les vantilater vini revir paz la, parski vantilater la enn seytann sa. Li ena anvi fer ou remazinn lepase pou reelwagn ou. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, o Allah, nou enn insan, nou ena sa kalite la dan nou, e nou kone komie dimoun ki nou pa pre pou pardone la, parski nou kone nou ena sa ego la dan nou. O Allah, me selman se twa ki kontrol nou. O Allah, se enn kalite ki pa pou amenn nou pou rapros ar twa. Lefe ki li koumsa, o Allah, nou prefer rapros ar twa ki ena enn kalite koumsa dan nou. O Allah, fer nou kas nou ego ki ena dan nou. Fer nou vreman vinn sa dimoun ki, alarive de Ramadan, nou pena personn kont dan nou leker, o Allah. Fer nou liber noumem an premie kont tou bann dimoun ki nou finn gagn problem, ki nou ti panse nou pa pou pardone. Kelkeswa larezon, o Allah, fer li paret tipti devan nou. Kelkeswa rezon ki fer nou ti gagn problem, fer li vinn bien tipti devan mwa, afin ki nou pre pou al delavan, pou nou pardonn ninport kisannla, e ki mem apre Ramadan, pa fer nou regagn sa kalite la, afin ki sa ummat la revinn enn sel. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا لصلاتكم.